Pregledavanje albuma. Deda snel albume, dobre ljubavi, rad gledim uspomene. To ti je nogometna vrsta. Koliko njih ovdje fali? A gdje su drugi? Daj me prenajdi. Sad vidim stojiš ovdje. Imaš prekrižene ruke. Kak znaš da je to trening? Tari su to kaj faliju. Misliš kaj su nas napustili? A opet tu pred nami zauvek njihova draga spomen slika. Ovak, ov tu pročelavi kaj stoji i ov z dolge mila smi. On bil v ratištu, poginu, nesam ni znao. Ta uspomena podsjeća. Ovi su moji mama i tata. Enda vesele, nasmejao sam se. Skoren sam pozabio i oni su pokojni.